Ibá RMC News. Aijja 19 tarík Epril 2016, mongolbaror hóbor. Mui Muhammad Yunus Muhammad Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RMC News ottún Rohingya hóboror surki. Gotokailla Jiddar Kilo 14-or moidde gorá giyé Rohingyallai uggúa mocuwara. Indiya Hariyanattún Mamun Rofikor ekkán riport. RMC News ottún Rohingya hóboror tofsil. Gotokailla Jidda Kilo 14-or Mistar Idrisor góror moidde All Rohingya Scholar Group, Majlise Rohingya, RBC Group, Rohingya Friendship Group, tinúwa mili ettehad ói Majlise Ettehad Rohingya boinné, zibár main admin óiye dé Muhammad Nur Muhammad Yunus Al Arkani. Itará hárone mili Arkanor bútore ar baáre asé dé Rohingya ókkolóllai sinda fikir goríballai uggúa ejlasor bondobos goijjé, zibár moidde házir óiye Sheikh Ayyub Mushrafuzzaman, Mistar Muhammad Ibrahim Duashi, Rais ARC, Sheikh Habibullah Tash Dubaittún, Sheikh Amin Nadwi Dubaittún, Sheikh Furkan Hikmat Jiddattún, Sheikh Abdul Jabbar Jiddattún. Aró híllan Rohingya ókkolór murubbi hozorot mojlisor moidde cámil accíl. Tokorir goríya ókkolé nizor nizor tokoriror moidde Rohingya ókkolór falah o behbud ar ettefak ettehador rai mocuwara goijjé. Ar kissú Rohingyar siyasotor fore kilokalo óiye. Dubaittún Sheikh Habibullar sowalor fore Ibrahim Dubashiye yekin delaiyé dé ankarib ARU DG Doktor Wakaruddin hár u Rohingyar loge miliyóre boibo, zínor dilor moidde Rohingya ókkolóllai kam goríballai arzu asé, decót ók ya bidecót. Sallallahu alaihi wasallam mutallek hoiyé dé, ze dun huzur sallallahu alaihi wasallam nize zuban tó hoiyé, zin hadis añára buli hoóir, in beggún Allah taala yó dede wohí diyé dé talla. Lekin arek ayat ki hoiyé, "Wa shawirhum fil amri." Nizor ashab loi mocuwara goittó hoiyé, lekin añárattú ziba ehón soler, zibar mazé añárar giya cekhe tó jaliyator yián deker, kheror uzu nazar, coror uzu nazar goi. Añára yián dekir dé, añára fura Rohingyar Kristiyan golot rastar mazé soler ehón. Añárattú zetodin Majlisul Wotoni añára banai no fari, fura duniyar Rohingya zodi ek hotá no óile, hono dec añárar fise no tiyaibo. Zetodin añárar fise hono dec no tiya, añárar Rohingyar masalar hono hol nai. Zeéndilla Afganistan olla buli Pakistan tiyaiye, Kashmir olla Pakistan tiyaiye, tará olla difa gore, hotá gore fura duniyar. Kiyólla héndilla hodún koum illa faiyé, tará zodi nizor ham goijjé, Pakistane tarár hodún mukammal support goijjé, tará kamiyab. Añára aijtala Bangladecore nizor case an buzai no fari añára. Ei dun ijtima tuma Bangladec añárar mutallek honi hotá no hoilla golot ham bade. Wajá ki? Mane Bangladec hóraf de no. Añárattú saá foribo, añárar mutallek kissú asé ni. Toi in aijja ARU boinné, ARU r edún ya, cekh, naraz no óiyo, añí hono ya gorí deno, criticize gorí deno. ARU ttú ziyan gora óito, ARU r mazé 25 ók ya 160 tonzim ók, in beggúnor ofis Malaysiat, ya de Emarator mazé, ya de Pakistanor hár decót táka óito, nai itarattú. Toi tará torika ebela ham no gore hísabe ruk golot zargói ebela. Behér surot, añár hotá loi kuac no faiba tuáñra, añí hotá awwal ahér ekkán hoiyum de, zodi zetodin foijjonto añára Majlisul Wotoni no bane, Rohingyar uggwá zodi héndilla añára organization banai no fari, ze murubbi ókkole ARU r direction di faribo, tará tó zodi sowal jowab gori faribo, hono uggwá conference ot zaibolla tará mocuwara camil táibo, hetodin foijjonto añára kamiyab no óiyum. Añára yar agottú ek mac der mac Indiya Hariyanattún Rohingya ókkolór advisor Mamun Rofikor riport. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Moro nam Yunus Sah. Añí uggwá Rohingya refugee, Hindustan Mewator mazé táki. Goto háli añárar ere Mewator mazé Hariyana Rohingya Refugee Committee loi Engineer Abu Taher sáb Rengunottún aiccé de, híba loiyóre 17 tarikór din uggwá meeting óiye Eprilor. 2016 mitin ibár mazé añára Rohingya rifuji ókkol onoré vidiyo di der dekíyo, beca beci manúic ókkol córik óiye. Injiniyar sáfe Hindustan or mazé kiyólla aiccé dé, ar Bormar mazé tará ehón Rohingya sombonde ki gorér dé, añára híyan zanibólla buli ore sailam mitin or mazé. Injiniyar sáfe Indiyar mazé aiccé dé, Indiyar mazé ziín niki rifuji ókkol asé, ítarare Hindustan sorkare golti no buzíbolla, rifujir hókuk ókkol dibolla, hás gorí táibar bebosta, elajor bebosta, ar fonná talimor bebosta, iínolla buli ore sorkar loi ore hotábattá hoibolla buli ore aiccé. Hindustan hoóde yián Bormar ekkán forosi dec hísafe, Bormar sorkaror ekkán dabab dhali fare dé hén ekkán dec. Duniyar mazé dui nombor mejoriti hísafe manúic beci asé dé, ar duniyar ekkán dhoóñr boro demokresi dec hísafe Hindustane bout sailé kirdar ókkol ada gorí faribó. Yiánolla buli ore aiccé, ar ere Rohingyar sombonde Hindustanor Mogul bacáttú loti loiyóre, híyar agottú loti loiyóre bout kessú furana tariki ciz ókkol asé, ziín Rohingyar sombonde ere boitók goijjé, ar Rohingyar Arkanor mazé Islam gil dé, Mogul nosolottún, eriyar bacá ókkol gil dé, híin kessú tuarik ókkol híbaye dola goríbolla buli ore aiccé. Ar ekkán híba Indiyar mazé aiccé dé ere Rohingya rifuji ókkole híbattún sual goijjé, Bormar mazé onorá ki gorór? Hé, zettór mazé hoiyé, añárattún ehón banaiya, sorkari bafe parliament ot zai faribó dé endilla MP zettór mazé nai, añára hamahadi óileyo sorkari báiye añára loi ore hamaha dil goríbo, hotábattá hoibó. Hétolla añára politiks parti hísafe uggwá komiti, awam hísafe, decór awam ókkolor nomainda gorí fare dé héndilla manúic ókkol loiyóre, ek ek tonottú ekzon duizon gorí loiyóre añára hén uggwá komiti banaiyóre raikki. Añára héçe zibá niki Rohingyar loiyóre dil goríbo, Rohingyar mamala sombonde, héçe sairgwá gurup táibo, uggwá óiye dé sorkari gurup, ar uggwá óiye dé militari gurup, ar uggwá óiye dé Rohingya gurup, ar uggwá óiye dé Mog koum ziín asé, hítara sairgwá miliyóre boitók óibo. Injiniyar sáfor hotá óilde añára aró uggwá kucíc gorí dé, ere bútore aró uggwá en uggwá gurup ónor dorhar, zibár hotá rosé, hotá fúnai fare. Hás híba loiyóre añára eddúr buzí faillám dé, óito fare UN óit fare híbar mazé, otóba noóile Amerika óit fare, híbar hotá loiyóre buzí faijjí dé. E duwáttu honó uggwá óit fare ziín duniyar mazé pawarful dahá zar eriya. Toi goto haliya miting dinor 2ta 15 minitor mazé cúru óiye, 4:30 bade hótom óiye. Mitingor cúrur mazé Kuran telawot loiyóre cúru óiye, ahérettín dua loiyóre Rohingyar bálailla, fura duniyar mazé ziín Rohingya zeçé zeçé asé, ze ze decót asé, héçe tará cántilla dua loiyóre miting uwá hótom óiye. Bicí kúcir hotá, Rohingya ókkol becá bicí kúcir sáte córik óiye, ar mitingor mazé híbar loiyóre zoloi faijjé dé, yián añára becá bicí kúci óiye. Yián óiye dé añár Hariyana Rohingya Refugee Committee advisor Mamun Rofikor torfóttun RNC r héçe di feçe ekkán hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.